Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngisacela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke, wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje akukho ngisho nesenti-ke elimnyama-ke. Leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngiy'faka kulona-ke leli khasi leli-ke kusukela-ke manje-ke. Ukuze ungaphuthwa izindaba ongenza njengamanje ukucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba engikulethe lona-ke namhlanje-ke laphana-ke lithi-ke uZuma-ke laphana-ke usekhiphe-ke isimemo-ke esisheshayo-ke kubantu-ke be-MK-ke banxusa-ke laphana-ke ihambisana-ke noBonginkosi-ke Khanyile-ke laphana-ke we-Youth League i-MK-ke laphana-ke. Kodwa-ke angifuni-ke mina ukuveza ukuthi-ke isimemezelo-ke esimayelana nani leso. Phela nje udlala-ke ividiyo-ke uyizwele wena ukuthi-ke kuthiwani-ke. Mina ngicela laphana-ke ukuthi-ke masizwile-ke le video yonke nama-comment section-ke ufike ushiye uvo lakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke bese uyangixhasa-ke ucindezeleke ibhathini subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje kusho nesenti elimnyama-ke leli khona uzokwazi ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje ngiy'faka kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Ukuze ungaphuthwa izindaba ezintsha manje ungacindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Nayo-ke le video-ke awuyithokozele. Sanibona bodade, sanibona bafowethu enhla nenzansi. Igama lami nguBonkosi wakaKhanyile, a former youth leaguer. Siyanimema kuzona zonke iy'nkalo nama-region nama-ward nama-branch ukuba nizo-attenda umhabuli esobe siwunikezwa umongameli womkhonto nomongameli wase-South Africa ulindile ubaba uNxamalala. Niyamenywa, i-date is to be confirmed. Nangu baba sokhuluma ipolitiki ngalolu suku, asizile ukuzoxuba iy'ndaba. Yebo, siyabonga. Ngijabula kakhulu ukuze ukuthi intsha iyobe ihlangene izokhuluma ezepolitiki. Hayi noma kumnyama kubomvu ngoba ngikhona. Sixoxe nje ngokuthi South Africa iyaphi, isukaphi, kufanele ifikephi. Siyabonga. Long live President Zuma, long live.